Helmet alar abang ke jo. Helmet alar abang ke la sunglass nangtekang lok lo. So, chelon mane na ya, sunglass. Hello guys, non abang ke neli pini abang ke jo. Pini ta Karbi Youth Festival nangdunji pulo, pini abang ke Dolamara. Lapu, bilo puji ho, Duarbagori constituency nathu. Terus non abang ke dak Kohora par lo jo, non abang ke dak Kohora along si dolo ya. Ladak view lang me-ong mat lasi, jo dak a-view an rong lo. Par ke non abang ke direct Dolamara along le chetong chena. Ladak a-view abang lang. Actually, view abang lang me-o. So ladak lang la theklong ko jo. Ladak view abang. Bas non abang ke dampo, hadak an palepo. Bas ya dak le chetong chena. Finally guys, non Dolamara nangle lo jo. Lapu Duarbagori constituency ta dei. Jo. Jirpo ta nang lap lo non ya. Lasi subscribe lo. Bell icon na bell lo. Tennyson Tech YouTube channel along kadokave ta subscribe lap non, lapen like button pi dei, la ho vlog an, la arong mong ve pen ladak an ke bang chepaduk po. Video kasi ne ladak an ke bang chepaduk le. Tang helo khei arje, damet helo khei achethe. Kalima, kalang dei? Methang ajutang ke imethang ma lo, ilitum antosi kepame ponji. Ikan bang non lang lo jo. Volunteers. Non ni bang ladak Duarbagori na festival nanglang lo. Oke, ladak lapu ik temang volunteers si kemdun dong lo. Non ladak laso festival along hadi. Pada 28 Central Karbi Youth Festival along laso ameipi along lapusonsi alangtum kemdun dong lo volunteers si. Ke non bang ke nanglitum pen asap o, alangli sitame kachingki ta ho. Alang ne video nanglang lo, lasi ne, alang ne subscriber ko di la nanglitum aphan di nangchingki pik ta la, ne di extra alang ne puthot chingki nang de. Ado aphan sitame aphrangsi havar riso nimso mate ingdeng ingkoi ra nerkep, havar riso nimso mate rong aje mate Zonal Karbi Youth Festival akardom kadokave aphanta Karbi Anglong arat kardom. Lapen te lapu nelibong a YouTube family Tennyson Tech family atum aphan sitame dinner festival kardom pajirlo. Lasi nelimen abang open bola ning thanon nelimen abang Samson Ingti. Neli itum abang korte system lo. Lasi abang ke class kan. Si itum abang ke lagi dia si college ali rapet. Neli abang ke chini aji dingtik sitame non. Alangli video along theklongbom. Technology ahin mesen mesen a video, productive video vanpik lasi. Alangli along pini video sitame langdunbom sitame pini alangli dak vang pulo neli ning arongpiklo, si alangliphan contact lo je ik nanglitum arong, ma nangtum arong festival nanglangdunji, lasi dak paklangponlo, pen kilimji kan ta paklangponlo, penang si alang vangderche. Ni bang vangderche alang ya. Dapen lo bang naprangji kita la nangpali derche rajok. Penang an folk dance, folk song, hang kekan kedun nangthekponlong, nangtheklong, nangkan barim, gun barim, hai bang thekponlong, lo. Si neli abang ke semet ke thang kepuji dun abang athai ke ave. Si thai si abang ke ning arongpik. Si non abang ke jutang jubat itum abang ke elam iki pen tanglo. Kadokave abang ke tame ilitum ke chitengne et ason lo. Mane chitengne lap lo. Mane ne methang ma tame lam kaningje tame arneng alam ta. Methang alam voiphit tame chepachokling kede. Pente aphrang phrang pen sitame neli ke cherapdun thekthe, ba cherapdunde. Sitame non abang ke nelitum aphan sitame dak college along si KCS hui pen active bhai nangthekdun longlo, pen mane itum aphan ta nang involve ponlo, KCS along itum aphan join dunlo, thekdun longlo, kosonsi keklem kedam ma. Si nelitum aphan abang ke pining abang ke KCS amei punu pen itum aphan pining abang ke volunteer in charge si nelitum patumi pen ta klemdam cherapdunlo. Dak stage along haihui table chair ke arrange dun tangho, tangte hai alohi atum ke receive dun haihui lo. Lasi, ucholang, lapu ik akehai. Lapu ik sitame nanglitum aphan adi asap lam thanji pusi. Lasi, to alangli kali dar sang de. To, kardom, aphrangsi labangso la Libong Tennyson Tech YouTube channel along kelang atum an aphan ta suri suri ingdeng 2020 Karbi Youth Festival Duarbagori havar amei pen nanglitum kadokave aphan ta kardom pajirlo, kardom. Neli kaningjeji abang ke la-an ave sitame pini abang ke ilitum ning arong pini arni lo je ilitum ningkanvang ason thakthak chepateponbom, ilitum zonal along festival kebipon mate along tin a constituency tin along sitame lason asai kedengpon abang ke neli aphrangsi KCS committee alanglitum aphan labang lason asai kebipon thekpon neli alanglitum aphan sitame choro lo je pini arni ilitum jutang jubat henlo chepathe nangji alam abang ke. Jutang jubat ilitum ave, ilitum ta aveji, lapen ilitum alam ta aveji, lasi jutang jubat ke anuttin sitame chechini nangji, lapen ilitum nim rokom kadokave kachechini si kenangsot alam abang ke, lasi pini arni festival pu sitame ilitum cherapdun nangji, along tin nanglitum along sitame lason do, lasi hadak sitame nangtum un-an pen thek-an pen cherapdunbomlo. Lason thakthak si nelitum ta kethek ke kalilo sitame pini nelitum aphan ta volunteer in charge mate neliphan sitame ko convener arpu nangpipon dokok, lasi nelitum sitame sai mo cheklempon, thek-an si cheklemponlo, nelitum sitame kethekthe kelele sitame dolang sitame nelitum ta kebor-iponbom, lasi kadokave Karbi Anglong arat mate ilitum Karbi akhei aphan kachiningri kangtung ke lahenlo. Ilitum abangphutin, abangphutin sitame chepadukdun nangji, mate ilitum emethang akhei aphan cheparengverji aphan ilitum chebor-i nangji, lapen khei le ilitum mo pen ili kipu ason thakthak lo, khei le ave ilitum tangte ilitum ke thang ilitum monit pu sitame kachipuji a-ot avedetji, lahenlo si pini labangso a YouTube channel ahin pen ilitum neli mate nelitum labangso Duarbagori zonal ke ahin pen sitame choro pajirlo, kurvangthulo je pini ilimu sitame ko-an kahelo pen alang hem pen ladak ke ko-an kilometer dolang, kekom nai sitame kilometer 50 ne dolang sitame alang kevang chepaduk pen pini lat labangso la nelitum along kevang pen labangso nanglitum aphan nangpaklang thengpo, alangphan sitame suri suri kardom pajirlo. Lasi nanglitum abangphutin abangphutin sitame pining la ingdeng 28 Zonal Karbi Youth Festival sitame mesen pen, mephun pen, me-et pen chepachun longlo pusi neli ningthe ponlo. Kardom. Choro parpik la. Ingin pen si kening itu selai. Neli bong, di. Neli bong aphan nanglitum, ya, kini shooting a family kadokave sitame. Kun-an pen laso video kelang dun nang, kun-an pen alangliphan share pinon, support dunnon, pen te encourage dunnon, mate alangli keklem kedam mesen. Ansose kevangji apor sitame alang klem pon thekji aphan nanglitum ahin pen hirjume pidunnon, alang along cherap dunnon. Cherap seroi nangpo. Pen te alangliphan pen ne kechoro apor chingri pon dalo, si alangliphan choro, choro reo de. Helopik lang alangli hem pen sitame dak alanglitum arong mangga tumi jut-etlo, dak Socheng Dhenta constituency sitame Dolamara ahavar along, mate Duarbagori ahavar along ajutang keklem, mate dak keklem kedam koson ma la kelang dunji mate nangtum nangpaklang dunji aphan si alangli vanglo. Isi abangke, alangli channel abangke, isi abangke technician tech puno abangke technology ahin mate technical ahin na hagri si alang nangpaklang aphan si abangke pini abangke alangli ke vlog si lason selam pon dong si abangke. Mesenlo. Lason le cherap pon bom oi, bom. Lapu banghini aphan si le choro parpiklo, methang, thangnat kali ne YouTube channel ke non si kecheng la. Seta neliphan lapuson jo, aman pen lapuson nanghang apot, alangtum aphan choro dam di tas don. Banghini aphan si le choro parpiklo. Alright guys, non abangke ne Tobe Festival lang alo. Joni si ta singjam longloklo. Pare dak festival lang pon-etlo. Pare la non ke hem dam pulo. To tangte non ke hem kedam a-footage abang nanglang dunnon. Pare memories tame GB, 1 GB avelo, space di. Laso angbong 1 GB angbong ko-ansi ne video record pon un ma, la-ansi nanglitum thek pon longchotpo. To tangte, let's start the vlog. Lapu Duarbagori nata chingthurpiklo guys. Nangke jo, komat meme pik anlo. Open sitame neli hadak town along nangpaklang pu la. Ma town along abangke lasonlo alam abangke neli nuvet ma he. Anke lasonlo video abangke semar un-edetlo ke, kevang ta ketong ma he jo. Non ta arve jang bon jo. Mane sining bang ting kipanlo. Sita ne video shoot pon bomlo lapusi jo. Helmet bai chikuk hetlo la ne me kadi, tomo nanglut tenap yalo la. Ke, la jo helmet le chikuk ke pulote di, ke la tomo nanglut a chance do kok di la nanglo, alam ke jo. Anke lapu, anlo jo, anke, pesan lang jo, lapu dambom lut la. A vlogs lang nanglangdun bomlo. Pare neke, lason lam lo jo, vlogs channel kalidet mati. Ke lalo vlogs ke experience avepin. Alam abangke lalo. Adim ta phiri meme jo neli meme tang ma. Ke lapulo. Tobe si neli kedamji a-plan do alam abangke, ladak kesangji abang a-plan avepin. Anke jirpo atum ta lap nangpulo. Ore laso non neli video nang-shoot, laso anke nam hedi. Laso dak lam mane ingnar dover pe alo. Anke laso lam lo video abangke non shoot pon chulong lok lo, tobe sang kok ma. Isi ale do thukok lo jo, hala jirpo atum nanghang nang seme hedi. Ako hala dak jirpo atum nangchurupik ni, nephan thangnat kali seme hedi hadak, atumi pen, pamu pen nangtum ketheklong vlog, video hedi. Hala alanglitum ko ane, neli ke non si kecheng lang seme laphan respect pen hedi. Respect pen lason nang-receive pame apot hedi, ekdom ning arong pik non abang ladak, hadak Dolamara pen non ladak anang le alo. Par abang non hem kedam lo, non tame NH 37 nang sedelo jo. Lahelo NH 37 lo, par ke hala festival along a-vlog, a-video mo khalang besen lo nang ke live itha lapen. Hala dak, lason lo hala abang ke om phutok pipi dei dia dak live tu. Nge nangtum theklong tahai po labangso video sitame. Ke langmesen lo tangte like na, labangso video share na. Lapen nanglitum jongsi Karbi jutang kachinghon do pulo tangte, Anpar abangke labangso YouTube channel aphan ke subscribe vek nangpo lapen labangso YouTube channel aphan ke angsong pon nangji abangke nanglitum si pon nangpo. Ladak la nanglitum abangsi labangso YouTube channel aphan ke aphrang nat pon nangpo. Next target ke 1K subscriber labang pale vek nangpo. So, alright guys, non abangke gari jang thai lo jo. Only 200. No, na la. Lo. Lo, thang pada. Juni video bunayo. So non abangke hala chonghong nangpo. Pare nanglitum vang pulo tangte Kohora ba Kaziranga vang pulo tangte Kohora pen ke 5 ba nan lo jo, 5 kilometers lam dola. Seta labang ke Geleki lo. Geleki petrol pump lo labang ke. Lasi jongsi nanglitum Kaziranga vangji pulo tangte neliphan ta nang contact tame, la description along dolo. La neli number ai. La ma gari ta sopik ma dia. Pare festival lang na vlog nangchibonai pin lo ya. Lasi pini 27 lo mati di, 27 pen. So 27, 30 lo men ke regular tech video longpo. Non abangke lang nare la. So, helmet alar abangke jo. Helmet alar abangke la sunglass nangtikang lok lo. So, chelon mane da ya, sunglass. Pini lasi pini video abang la ponvet lo. Or abang neli phone space ave pin an lo. Lasi jo non labang NRL labang ke, kilo puji labang ke, Geleki lo. Geleki dak la gari sitame dopikpi o Kerala la kadokave pen abang gari lo. So pini abang la lanvet lo, lasi video nanglang nangpo choro pik lo. Lasi channel along kimi lang subscribe no. So guys, bye bye.